worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Yes, Unamandla, uyingcwele. Ayiwa. Unamandla, uyingcwele. Unamandla, uyingcwele. Ayiwa. Unamandla, uyingcwele. Siyavusela babukeli ehlelweni Moment of Grace, hosted by God's Glory Ministries, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga umusa wasimakaze. Ngipastor Mondlane lonivuselako, ngingahambi ngedwa, ngihamba na Pastor Phila Mathenjwa. Ndacela mfundisi wami uvusele singachubeki nelihlelo. Amen. Amen. Ngiyabonga mfundisi Mondlane. Siyavusela kubo bonke babukeli emakhaya. Lokhuluma ke nguye Pastor Phila Mathenjwa from God's Glory Ministries under the senior leadership of Pastor Victor McDonald. Siyabonga mfundisi. Amen. We thank God for this time. We thank God for this moment. Mfundisi, we are coming from a highly packed weekend. Amen. We recently had our all-night prayer service. We also had the workers' retreat for the workers of God's Glory Ministries, and now we are here. Amen. And maybe before you comment, I would like to say that viewers, we thank you for following the program and also for the contributions that you are making, and also for praying for us and the program and the ministry. Also, we appreciate and we highly appreciate. I would like also to mention that in the not so distant future, there is another topic that is kind of controversial. One of us will be coming to address it. The prayers of back to sender or back to source. Labanengi baye bacabange indlela, maybe we will be addressing it one of these good days. Maybe I also mentioned that God's Glory Ministries is eSidwashini, hall number 5, Bayabonga Complex in the Sidwashini industrial area. We have our services going on from Monday to Friday. We have our lunch hour services on weekdays, and also on weekends we have the Saturday service at 11:30. Sunday service is also at 10 a.m., and also on Saturday we have youth service at 10:30. And this month, it is the month of May. We are operating under the theme Tobechuku. Angati ke utangisita umfundisi wami what it means lokuthi Tobechuku, but njena this is what God is saying to us. And also you are cordially invited to the 5 days of prayer and fasting program. As we start the new week, we are starting our 5 days of prayer and fasting. You are cordially invited because we know that we cannot overcome by anything other than by prayer. And prayer is actually involving God in your battles because our battles are not physical, but they are spiritual than physical. Amen. Mfundisi wami, ngiyacela nje ukuthi mane siqale nje ngana theme ya May. Siyamukela May, sesikhona kuye inyanga yesihlanu eminyakeni wa 2025. Siqubulo sethu sithi Dobejuku, nako Simakathi la kushoko ngabe kukhona into kadinga ukuthi what does Dobejuku mean? Amen, mfundisi. Tobe Chukwu, mfundisi, as our theme depicts this for the month of May. Tobe Chukwu means praise God. Amen. Amen. Now, when you say praise God, what are we saying exactly? God is saying, whatever you go through, it shall end in praise. Amen. Konke lokutawenteka noma konke lesekwentekile in the month of May, it shall end in praise. Amen. Amen. May is the month of, or rather, is the fifth month, which number 5 means the number of grace. Amen. So 5 is the number of grace. This means this is a month of grace, and it shall end in praise. Greater grace that shall end in praise. Amen. Amen. Mfundisi wami. I mean, the grace, and we are also talking about the moment of grace. Amen. Because the moment of grace has to happen to everybody. Amen. Siyaconza lo munye uyakhomenta uthi there are two important dates, angathi ukuthi kuliqiniso kangakanani, in a person's life is when the person was born and when the person was born again. Amen. Amen. Labanye bangakuthatha ngalenye indlela, but kimi nje ngukhanze ukuthi buningi lobuqiniso kubo ukuthi there are two divine moments in a person's life. May you have that moment of grace of being born again. Indzaba yesindziso ikhona futhi iyaphila futhi iyaphatheka futhi iyadzingeka kumuntu, bazalwane. Amen, amen. Ngeke sidle isikhathi sakho, mfundisi wami. Sibuya kulenye inkonzo nekuthiwa i-workers retreat. Amen. Yeah, for the workers in the house of God at God's Glory Ministries. Kukhona into okusicambitela ngako nje, mfundisi, kafishane, lokubonile noma mhlambe longakuhlephulela ababukeli? Amen. Mfundisi, ngiyabonga kakhulu ngaleli thuba, mfundisi. We had a moment of a revival for the workers of God's Glory Ministries. Sifunze lokuningi, sakhunjutwa lokuningi as servants of God, because servants of God are not merely the pastors. This involves the workers of all departments in the ministry. Kune children's department, kunema intercessors whom we call our watchmen. We also have the pastoral team, we also have ushers, to name just a few. We also have even the assistant pastors. So all these departments were present yesterday, and we had a beautiful program wherein workers were reminded, workers were encouraged to continue to serve God in humility, to continue to serve God in faithfulness. We're reminded to know who we are in God. We're reminded to continue to run our race, to continue, mfundisi, ukuthi ubambelele kule assignment that God has given to you as a worker, regardless of what comes your way, because things will come, but continue to continue in the assignment. Fulfill the assignment that God has given you. Stay in your lane. So bekungiloko nje lesikhunjutwe kona. Kuningi lobekwenteka, mfundisi wami. We also had some fellowship which included eating, mfundisi wami. Swallowship, which was it was sort of like a team building exercise, Amen. Which was very eventful. It was a beautiful moment. Siyabonga kakhulu kulo libandla lelithe lasikhumbuta ukuthi sihlangane, sibe nale revival, sivuseleleke. It was a beautiful moment in the presence of God where only the workers of God's Glory Ministries were together, learning and iron sharpening iron. Amen. Nako ngiyabonga. Yebo, ngoba kuyacijiswana. Amen. Ngeke nje uphe ukugalela nje, ugalela, ugalela, ungayi kololwa. Kuyafuneka isikhathi sekusuloteke. Amen. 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 Siyabonga, mfundisi wami. Mhlambe sesiyake sicomment ngalenye ilanga, sesibuyisa i-all night prayer, singase sidle sikhathi semlayeto wanamuhla. We thank God for being God in our lives, and we are saying to God be all the glory. Amen. Ndacela usihlephule lo mlayeto wanamuhla, mfundisi. Amen. Mfundisi wami, i-message namhla we have titled it "Don't Give Up. God has a purpose for your life." Amen. God has a divine assignment for every one of us. Amen. So do not give up. Amen. We understand that in this life, there's so many pressures, there's so many difficult situations that come. But I'm here to tell you, Mbukeli ekhaya, don't give up. God has a divine purpose for you. God has set you apart for a time such as this. It is not a mistake that you exist on the earth at this time. It is not a mistake you were born to the parents that you were born from. It is not a mistake that you were born in Swaziland. It's not a mistake that you were born in the area that you were born in. Even the timing of your birth is not a mistake. It was by divine ordination. It was by divine assignment. Amen. Mfundisi, ngidawucela nje sesibuke indzaba ya Acts chapter 27. A scripture reading from Acts chapter 27 from verse 23 and 24. I will read. For there stood by me this night an angel of God to whom I belong and whom I serve, saying, Do not be afraid, Paul. You must be brought before Caesar. And indeed, God has granted you all those who sail with you. Amen. Mfundisi, where we read, it's the story of Apostle Paul. He had been arrested and he was being taken to Rome. Amen. The angel here tells him that Paul, ungakhathateki ngaloko lokutawenteka noma ngatiphi timo letitawufika empilweni yakho. Bamba nako, you must appear before Caesar in Rome. Now, regardless of what was happening in Paul's life, khumbula ukuthi bebasemkhumbini, a shipwreck came, kwafika sivunguvungu. Balahla lokuningi solo bazama ukuthi umkhumbi ungacwili. Balahlekelwa tintfo tabo lebeti valuable. They lost a lot, but at the end the ship was destroyed. But their lives were not lost. Why? Because there was a divine assignment that Paul had to fulfill. And that divine assignment was that he must appear before Caesar and testify before Caesar in Rome. Amen. So now, Mfundisi wami, coming back to our generation, we are faced with a lot. Some people are faced with depression. Some people are faced with being the elders in child-headed families. Lomunye uhleli ekhaya, uva ngathi mhlaba ungehlule, sekufuna atibulale ngoba ubona ngathi la kuphilelako akukho. Lomunye umsebenzi akawutholi, ufundzile, wafunza wacedza esikolweni, kodwa umsebenzi akawutholi. Lomunye akakhoni kungena e-university. Lomunye ubanjwe kugula. Lomunye uhlushwa tintfo letitsite leti spiritual langati ukuthi utawuthatha ini abhice nani. I'm here to tell you ukuthi do not give up. Bambelela esiphambanweni saKristu. Ekugcineni kwawo konke, you must appear before Caesar in Rome. You must fulfill your divine assignment. Lomunye uNkulunkulu umtshelile ukuthi yini la ifuna kukuye, umbitile, kodwa manje nakathi uyabuka kude lokukhombisa ukuthi uNkulunkulu uhamba naye. Ngitokutshela lokhu, umbukele ekhaya, ukuthi uNkulunkulu unawe. uNkulunkulu akakakushiyi. God is with you. God is, noma ngakuthiwa udlula kusiphi isimo, he is with you in the fire, he is with you in the river, he is with you up the mountain, he is with you in the valley, he is with you kubanza kushisa. God is with you. Do not give up. You must appear before Caesar in Rome. Amen, mfundisi. Amen, siyabonga mfundisi wami. Sihloko ngesiswati sithi ungalilahli lithemba. Amen. Kube bengabeka ngalesiswati nje ukuthi ungalilahli ithemba, uNkulunkulu ukhona. Ngiyacela kuhlephula, mfundisi wami, solo ngifuna nje nasibonakaliso noma example lengayibeka, ngoba baningi labafika kuyiso ukuthi angisathi ukuthi ngidawuthatha ini ngiyibhice nani. Ngicela nje ukuhlephula kafishane nako, ngoba kukhona nami lapho kwafika isikhathi khona sekuthi yathi ngithi hayi, kuphelele emhlabeni. Ngahamba ke njenge emaSwati ayakhuluma athi bese kuphatha zuka nasheleni. Ngambeka eceleni uNkulunkulu. Sekuneminyaka leseyisabalele ngakwenda lokho, ngalilahla lithemba mbamba futhi ngaze ngangenela nemikhuba yelive yokuthi njena umtimba wami ngudzakise ukuthi kutosa njena ngive ukuthi yathi nami ngiyaphila futhi ngathi letinfo atikhashanyana kanti tatidvudana. Iqiniso lakhona, ngahamba abantu labangu-29 la Swatini, eSouth Africa, eMozambique, ngoba kwagcina sekuthiwa hayi no, vele latakho tindzaba ngeke tisotheke la Swatini, titawusotheka eMozambique la ku strong khona futhi la kungathi ingadi yakho inebudlelwane khona. Ngahamba lokunye lokwenteka, sengiyakujuba mfundisi wami. Lokunye lokwenteka kwakusana na ihlasi laka Helemis lapho kune trade fair khona nyalo lenja. Ngathi nganikwa ukuthi angente lutho oluthile bese ngifaka kwathiwa ngithenge ne-autumn harvest, ngente tintfo tami ngifake lapho bese ngiyofuna sidvuli. Kwakulihlathi ke labo mangoza lelo ngaleto tikhathi. Ngasitfola sidvuli lapha lapha ekhasi ehlathini, ngayenta nento yami, kwathiwa kufuna ngisigubhe kancane, bese ngisathatha libhodlela ngibhekisa phasi lathi sidulini, bese ngihamba ngisabuka emuva. Ngakwenta lokho, okay, angikubonanga kungisebentele, but lengabe sengiva kuhlungu ngako. Kwathi kuhamba kweminyaka ngabona kungena ama-bulldozer lapha, sekushintshwa, sekuthiwa sekwakhiwa i-trade fair lapha. Mina nginesijuli sami lapha lengithi mhlambe ngelinye ilanga kuyangisebentela kungisebentelako. Awu keja nje wangingenelela Simakadze ngani ngalokuthi wafika lo munye wathi buya futhi ke. Ngase ngakhona kulala, ngase ngilala ngilalele nje i-VOC balo kanjana nje, kwaba khona ligama lelivelako, kwaba ngilapho ngibuya khona ngithi, "Simakadze, sengikubonile, ngikuzamile konke." La ndlini yami bongazi ukuthi indumba kuleli kamelo lelinye, ngoba ngase ngine-chemist, ngihle ngithatha lokunye noma sekuphelile ngingasakucithi, ngithi nje mhlambe kukhona lokutangentela kona lokwelipheshana lokhu lokugocodiwe. So-ke ke ngabonga Simakadze ukuthi ngikuzamile konke. Ngeke ngikusho ngemagama ngoba babata ngase ngibadludlule emagama, but ngiyile kubo bonke. Ngacala kancane futhi kuthiwa nje tawathola nje nakulo kuthiwa yini, umcakaco. Ngikeshe ngani? Ya, ucala ngomcakaco nje, nawufaka emantini ugeze, uthi phu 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 phu. Ngagcina sengiphatha lokhu strong lapho sengiphekwa khona, sengiphekwa nematshe kulabanye. Yakwati ukufutha, ufuthe kude emanti ke, ufuthe ngaleti hlathi titodvwa. Ngafika lapho kuthiwa ngiphekwa nelitshe kenja, kwachubeka kwaba njalo. Waze weta Simakadze watongilamulela njena. Ungalilahli lithemba futhi ungalifuni ithemba lapho lingekho khona, mzalwane. Amen. Lithemba lekuNkulunkulu longuyena angumdali wakho, laphinze adale emazulu nemhlaba. Amen. Amen. Angathi mfundisi wami sengikudlela isikhathi sakho nje, but nje sensi nje cela ukufakaza ukuthi lithemba likukhona lapho livele ulikhanza selilahleka khona, uze uthi ngente konke lokukahle, leni mine, ngoba uthi awu angiphoci umuntu futhi kude nalo ngiphocile ke nje. Yini ngathi ngingadehlela mina labantu labangiphocako bona ngathi bahambela kahle. Mfundisi wami, ngiyabonga ukuthi uyikhulume lendzaba lekhulumako. Ngitawuthi kithi asifaneni naJobe. Amen. Lo athi noma abhekene nayo tonke timo le betingabhekana bekangabhekana nato. Job lost everything in his life, but he did not denounce God. He did not move away from God. Noma ngabe kwentekani, iBhayibheli in the book of Psalms 34 verse 19, ngesalifunza mfundisi ngenxa yesikhathi. Lithi, "Many are the afflictions of the righteous, but God does what, mfundisi?" He delivers them He from delivers him from them all. Amen. So ke ngisho ukuthini, Jobe bekati ukuthi kukhona ilanga lelibekiwe, mfundisi, where he shall be remembered. Likhona ilanga where his afflictions uNkulunkulu utawasusa, and vele kwabanjalo, mfundisi. Ngithi kuwe ke mbukeli ekhaya, whatever you may be going through, whatever it may be lodlula kiko, whether it's the fire, whether it's affliction, whatever it may be, whether it is persecution, whether it is sickness, disease or infirmities, uNkulunkulu ubeke ilanga lakhona uyawephulwa khona kuloko lobhekene nako, bese igama lakhe liyadunyiswa. Amen. Ngitawuthatha, mfundisi, from the book of Acts chapter 28. Sengigcina, mfundisi wami. La khona in the book of Acts chapter 28 verse 3, ngitawuthatha verse 3 na verse 5. Verse 3 uthi, But when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on the fire, a viper came out because of the heat and fastened itself on his hand." Amen. Verse 5 uthi, "But he shook off the creature into the fire and suffered no harm." Amen. Mfundisi, la sifundza khona lithi leli Bhayibheli umpostoli Paula wase uthatha tinkuni, wenda njani? Utibeka emlilweni. Hallelujah. Kunemlilo la, mfundisi. Yini lo mlilo? What does this fire represent? This fire represents your prayer life. Amen. It says yebo ubhekene netimo, you are still going on to Rome, usaya le la uNkulunkulu akuthembise khona, kodwa ke manje kunetimo letitawuvela. Nasitivela leto timo, what is expected of you? Have a burning fire, have a prayer life. That fire must keep burning. And naka la ukuthi Paul didn't send someone else to go and get firewood. Amen. But he himself made sure that that fire is burning. So it is a duty for us to ensure ukuthi we pray without stopping, without ceasing. Amen. Bible lithi men ought always to pray. If you are a man ke, nangabe you are a human being, you are a man, therefore it means you ought always to pray. Amen. The prayer life of a Christian must always be active. Noma nga udlula kuphi, uthi Apostle Paul, yini lekumele sihlukanise nethando lwaKristu? Kude lokumele kusihlukanise nethando lwaKristu, noma ngabe kwentekani empilweni yakho. Lana the fire was being kept burning by Apostle Paul. Naka ke, mfundisi, ukuthi even though there was a fire, there was also a snake. Lokusho ukuthi utawuthi usathandaza, umfuna uNkulunkulu, ufuna buso baNkulunkulu, uhamba nasimakathe, kutawuba khona timo litawufuna ukukubulala. This snake had not had come only to kill Paul. Amen. But because he was hot in prayers, because he was hot in his prayer life, what did he do? The Bible says he shook off the snake. There are things that we will shake off only in prayer. Kunetinto letitawudzilika la emthandazweni lebekufuna tisibulale. Kunetimo lebe letinye labanye tibabulele, kodwa wena angeke tikubulale. Leni? Ngoba you have shaken them off in the place of prayer. Amen. Lo verse 5 uthi, "But he shook off the creature into the fire and suffered no harm." Batawumangala kwekuthi kuye ngani ukuthi lona kube bete yena kufa kuye. Leni? He shook it off in prayer. That fire represents prayer, mfundisi. Nawusaya le Rome, kusho ukuthini? Kufuna uthi ube constantly in prayer while you are fulfilling your assignment and your mandate that God has given you. You cannot do it without prayer. You must always be on fire through your prayer life, through your prayer altar. Mfundisi wami, akusho nje ukuthi you say, I must appear before Caesar in Rome," ube uhleli phasi uthe vithi, uthi, "Hayi mina, I'm trusting the promises of God." No, you work out your salvation fearfully in trembling. Amen. Lisho njalo livi. Lisho ukuthini? Lisho ukuthi kufuna uchubeke ukhubatele, mfundisi, kuNkulunkulu, noma ngalesimo singavumi, noma ngomtimba uyaphikisa. Chubeka ube prayerful, mzalwane. Ungasuki ekuthandazeni, ungawushiyi umthandazo wakho, indzawo yakho yekuthandaza. Do not leave your prayer closet, mfundisi. Amen, mfundisi wami. Amen. Ngiyabonga, mfundisi wami. Kukhona lomunye umlayeto lengivela nawo nje ukuthi the snake bit the hand that was collecting firewood, the firewood that was supposed to warm him, Amen. to give him comfort. Maybe ngaphindze ngikuvete ukuthi kunetimo lapho uthi uyasukuma khona, wena usukumela impilo yakho, kube nenyoka leshayako lapho. Yashaya lesandla lesithatha tinkuni lenyoka, angithi mfundisi? Meaning ukuthi where your help is, kunenyoka leshayako futhi. Amen. Angathi noma basangiva balalele ukuthi ngithini, ngoba ngikhuluma singisi nangisho njalo. Amen. But lapho uthi ufuna khona lisito, utawukhandza ukuthi kunetinyoka letikushayako. Letinkuni uthi, "Naku lokutangifuthumeta, naku lokutanginika lithemba, naku lokutangisusa nayo inkinga empilweni yami," ukhandze tinyoka. Letinyoka are not your portion. But enda njani? Lo mthandazo lakhuluma ngawo umfundisi ngilesikhathi, akusho ukuthi utawuthandaza 10 hours. Amen. Mina nje ngiyakhumbula sikwakungu September ngalo langa lalina litulu ebusuku, ngathi, "Simakathe, ngiyadinikela kuwe." Kude futhi lengikushiya ngasemuva, sengicitha ngihamba ngakulendlu ngoba lalina litulu. Ngangithulela letindlu la mvuleni, ngiphumela ngaphandle, ngithule konke lokho etindlu, ngifushule nje gelete nemanti le pharmacy yami bese kunayo le kule spare room sami. And notha ukuthi akusiko ukuthi utawuthandaza ama hours, but lo mthandazo wokuzinikela kuNkulunkulu, the creator of the heavens and the earth, the only true and living God. Uthi, "Simakathe, umendi wami, ngiyadinikela kuwe, ngishiya konke mane ungentele umusa, thatha impilo yami ibe setandleni takho." Ngicabanga ukuthi ngiloko lokusho komfundisi. Amen. Amen. Angathi ngoba sesiyaphikisa isikhathi sethu, but bengafisa ukuthi sithandaze, kube kungasihola ukuthi singabe sithandaze sithi nje nembukeli sokwendile konke vele. Amen. Futhi nalethemba solilahlile, noma solilahle laphinze labuya, waphinze walilahla, waphinze wenda njani, but njena singathini njena emthandazweni njena simqinisa sibinzi, ngoba kukhona lo lothi angishele kuwe ngingaze, ngoba sesitele na 2 minutes, mfundisi. Mfundisi wami, lo mthandazo wethu uthi, Nkosi, lena inyanga yemusa. Amen. Ngicela lo musa, Nkosi, kwekuthi ungiphe wona nami ngifulfile, ngicedzele le race yakami. Amen. Ngiphe emandla, Nkosi, ukuthi ngikhubatele, ngichubeke ngithandaze, ngichubeke ngichubekele embili ngize ngifike esiphetheni sala ungibidele khona, ngifulfile, ngente lokhu that which God has ordained me for. Lithi iBhayibheli, uNkulunkulu wasadi simahlwili, wasadi inchanti singakabi ngisho esibelethweni sabomake bethu, kodwa wasadi yena wasibekela ipurpose lethide. Sicela nje uNkulunkulu asiphe le grace to fulfill our purpose, asiphe le grace to be sustained, mfundisi. Amen. Because his grace is sufficient for us. So sitawuthandaza nje sithi sicela, Nkosi, leyo grace ne-sufficiency Amen. kwekuthi sikhone kufulfilla the mandate of God over our lives, regardless of what is happening in our lives. Athulise naleti vunguvungu uNkulunkulu. Amen. Amen. Sitanxusa ngati Jesu Kristu kanye siyathandaza one the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. Babe, ngegama la Jesu Kristu waseNazaretha, sita phambi kwakho, Babe, nanaba babukeli, Nkosi, emakhaya, ngegama lika Jesu Kristu. Sithi, Nkosi, this is the moment of grace, my Father, my God. This is the month of grace, the month of May, the fifth month, my Father, my God. You said, Lord, it must end in praise, my Father, my God. We pray, my God and my Father, that, Lord, whatever that is contending with the life of your child losabukele lena program, Babe, Nkosi, sithi, Nkosi, umusa wakho awumkhulumele ngegama lika Jesu Kristu waseNazareth. Father, may you preserve us, my God and my Father. May you grant us the grace to fulfill the mandate that you have called us for, my God and my Father. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth we pray. In Jesus Christ's mighty name we've prayed. Amen. We cover all our prayers. We cover Mbugeli, the viewers at home, with the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. With the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. We cover the nation of Eswatini with the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. The precious blood of Jesus Christ. As we pray, in Jesus Christ's mighty name. Amen. Amen. Tsatsa Jesu, Mbugeli, Jesu akanabungoti, uNkulunkulu emusa akubusise. Amen. Amen. God bless you. You're the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire.